Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, bonjour et bienvenue sur votre plateau de Maxi Reflex, une idée à la quête de la vérité, le didascarion de la sagesse. Et vous serez surpris peut-être pour ce jour, sauf les grands habitués de Maxi Reflex qui savaient qu'il arrivait que Maxi Reflex organise des grandes émissions à grandes thématiques. C'est le cas aujourd'hui où nous allons parler de la pêche illégale. La pêche illégale, nous allons en parler aujourd'hui. Et sur ce plateau, j'ai des personnes habilitées à nous répondre. Tous, eh bien, nous qui ne savons presque rien de ce secteur, nous allons apprendre. Et pourquoi avoir parlé de la pêche illégale? Je m'en vais d'abord vous présenter mes invités et par la suite, nous reviendrons sur la thématique qui aurait occasionné que cette émission soit réalisée. Maxi Reflex, une idée à la quête de la vérité. Alors, je vais commencer par ma gauche. Alors, à ma gauche, j'ai Monsieur Séraphin. Monsieur Séraphin, si vous pouvez vous présenter pour les téléspectateurs. Monsieur Séraphin Bakelola. Ok. Monsieur Séraphin Bakelola. Alors, secrétaire adjoint. D'accord. Des pêcheurs industriels. Secrétaire adjoint des pêcheurs industriels. Et Monsieur Alexandre, oui. Monsieur Faucon Alexandre, je suis le président du syndicat des armateurs de pêche industrielle. Président du syndicat des armateurs de pêche. Et à ma droite, Monsieur Mabiala. Monsieur Jean-Claude Mabiala, je suis directeur exécutif de l'Association de défense des droits des consommateurs du Congo. Droits des consommateurs du Congo, vous pouvez comprendre que je ne suis pas là, je ne suis pas seul, mais vous avez un représentant ici, en l'occurrence Monsieur Mabiala, qui défend les consommateurs, puisque chacun de nous est consommateur. Alors, Monsieur Idrissa. Je suis Monsieur Ino Idrissa, vice-président de l'Association des pêcheurs artisans congolais. Vice-président de l'Association des pêcheurs artisans congolais. Ensemble, nous sommes sur ce plateau réunis par rapport à cette thématique. Pourquoi être arrivé à cette thématique? Ce qui a occasionné cela, c'est ce reportage que nous allons suivre ensemble. Suivons. Voici des cargaisons et des cargaisons de sardines pêchées dans les eaux maritimes congolaises par deux bateaux chalutiers propriétaires des armateurs asiatiques. Ces derniers pêchent dans la zone interdite et protégée de la réserve d'un Konkwati Douli, une zone censée être la zone de reproduction de poissons. Ces derniers ont été surpris à 2 nautiques du littoral, soit 4 km au large. Dans cette zone, la pêche ne peut se réaliser qu'au-delà de 12 nautiques, ce qui équivaut à 22 km des côtes. Le chef de la patrouille opérationnelle revient sur le sens de cette opération. Comme nous étions un peu camouflés, parce qu'on ne pouvait pas si vite s'identifier, parce que dès qu'il vous aperçoit, il prend la fuite et nous nous sommes efforcés, on leur a arrêtés, nous sommes montés dans des chalutiers, dans des bateaux et on a procédé de faire notre travail et on leur a posé même des questions de savoir si vraiment ils étaient conscients qu'ils étaient dans la zone de protection. Et il y a le premier bateau, le capitaine de bord qui est à ma gauche, qui a pu reconnaître cela avec son interprète. Et pour le deuxième bateau, ils ont essayé de menacer mes éléments en mer. Ils sont conscients qu'ils sont en train de faire la pêche dans une zone illicite. Un comportement longtemps déploré par les pêcheurs artisanaux. Ces derniers félicitent la promptitude des éco-gardes qui, malgré de faibles moyens d'action, ont réalisé une performance pour le bien des populations riveraines et pour les ressources halieutiques. Nous avons décrié cette situation il y a longtemps, très longtemps même. Aujourd'hui, nous sommes très satisfaits d'avoir une telle situation. Je jette beaucoup d'éloges à ces combattants de la forêt, de la faune et de la flore de nous avoir fait cette grande mission. Puisse cette action faire montre de signal fort envers ces armateurs délinquants. Cette arrestation, bien voilà, vous avez compris que cette arrestation des chalutiers chinois qui faisaient de la pêche dans une zone interdite a interpellé plus d'une personne. Et quand on ne comprend pas, on peut se passer. Mais sinon, il faut tirer les sonnettes d'alarme pour que cette situation cesse. Comment est-ce qu'on peut comprendre que ces Chinois qui faisaient la pêche dans cette zone, ça pouvait être une zone illégale alors que ce sont des pêcheurs, des amateurs industriels? On va donc se pencher du côté du syndicat. Est-ce que déjà cette société qui a eu à réaliser cette pêche dans une zone interdite fait partie d'abord du syndicat? Si oui, et pourquoi vous avez laissé passer? Sinon, pourquoi elle ne fait pas partie du syndicat d'abord? Cette société n'est pas membre du syndicat, elle n'a jamais voulu s'inscrire dans nos valeurs, dans les règles que nous imposons dans le syndicat, c'est-à-dire l'éthique personnelle de tous les membres qui doit être de mise, évidemment,
pour respecter donc, la loi dans tous ses contours. On ne peut pas accepter un membre qui commet des mauvaises actions en mer. D'accord. Donc, en l'occurrence, cette société, donc Wong Chong, qui a été donc épinglée dans la zone interdite avec ces 2 bateaux, n'est pas une société du syndicat des armateurs de pêche industrielle. Ok. Alors, en ce moment-là, vous ne pouvez pas avoir la capacité, peut-être, de, si ce qu'ils ont fait était illégal, bien que nous ne faisons pas partie du syndicat, est-ce que vous pouvez avoir la possibilité, sinon que cette capacité d'intenter peut-être une action? C'est possible, ça? Nous, à notre niveau, non, pas vraiment, parce qu'on est un syndicat qui regroupe donc des entreprises de pêche industrielle, mais on n'est pas là, je dirais, pour faire appliquer la loi. D'accord. Voilà. Par contre, on attire les pouvoirs publics, on attire les différents ministères qui nous régissent à pouvoir prendre des décisions en leur servant des informations, en leur servant de conseils aussi par rapport à notre professionnalisme. Voilà. Alors, en ce moment-là, pour cette pêche qui s'est exercée dans cette zone-là, Monsieur Séraphin, peut-être si vous pouvez dire un mot là-dessus, une pêche illégale, pour vous, quelle est la cause qui aurait conduit ces armateurs chinois à aller vers là? Et qu'est-ce qu'on peut prétendre, pour ne pas dire, qu'est-ce qu'on peut aspirer dans l'avenir sur ce genre de pratique? Eh bien, merci, monsieur le journaliste. Mais la cause qui les a conduits là-bas, c'est tout simplement le gain. C'est tout simplement parce qu'ils veulent beaucoup gagner. Un point c'est tout. C'est ce qui leur pousse à aller dans des zones interdites. C'est ce qui leur pousse à faire ce genre de pagaille, parce que nous appelons ça la pagaille. Parce que si aujourd'hui les gens pouvaient très bien respecter les règles, si aujourd'hui les gens pouvaient très bien respecter les lois et règlements de la République, nous tous on aurait beaucoup à gagner. On aurait tous beaucoup à gagner. Mais comme les gens ne veulent pas respecter la réglementation, comme les gens ne veulent pas respecter les lois, ils pensent qu'ils sont au-dessus des lois. Mais qu'est-ce qu'ils font? Vous allez le retrouver dans des zones interdites, vous allez le retrouver partout en train de détruire la ressource. C'est ça le problème, c'est tout simplement le profit. Alors, on parle de la pêche industrielle. Eux qui sont de la pêche industrielle, qui devaient pêcher. Donc, si je comprends bien, ou si j'avais les bonnes références, c'est au-delà de 12 nautiques que eux, ils devaient pêcher par rapport à cette zone-là, normalement. Par rapport à cette zone-là, oui. Ils devaient pêcher au-delà de 12 nautiques. Parce que des 0 à 6 000, c'est réservé pour la pêche artisanale. Alors, et donc, au-delà de 6 000, c'est réservé pour les industriels. Pour les industriels. Puisque c'est réservé pour la pêche artisanale. Monsieur Idrissa, vous êtes là, vous êtes le président des pêcheurs artisanaux. Le fait qu'on vienne rentrer dans cette zone, pour vous et ceux que vous représentez, notamment les pêcheurs artisanaux, c'est quoi la conséquence? Qu'est-ce que cela arrive à entraîner pour vous? Bien, merci, monsieur le journaliste. Cette pêche nous rend pauvres. Parce que aujourd'hui, nous avons crié depuis longtemps que ça devait arriver. Mais les gens ne nous croyaient pas. Un chalutier, c'est quoi? Il a des panneaux qu'il traîne dans le fond. Et cette zone de reproduction qu'on protège, il y a les roches poreuses où se reproduisent le poisson. Et les panneaux, ils font quoi? Ils raclent le fond. Et tout le poisson fuit. Maintenant, là où on les a arrêtés, ces bateaux, on vient à l'actualité actuelle. On les a pris à 4000 à l'intérieur du parc. Alors de 12 000, ils sont à 4000. Ça, c'est un crime. Moi, j'appelle ça un crime professionnel. Pour nous, on n'a plus rien à gagner. Et deuxièmement, je ne comprends pas. Le ministre a fait des efforts à relancer le centre d'observation des navires. Et ces navires sont en train de pêcher dans la zone de reproduction sans être vus avec leurs balises. Qu'est-ce qui se passe? C'est une grosse question qu'on se pose. Oui, en fait, c'est ça la grosse question. Puisque ces bateaux sont censés être surveillés. Quand ils sont en mer, il y a le centre qui est là qui surveille. Mais comment est-ce que ces bateaux sont arrivés dans la zone interdite et ça n'a pas interpellé la zone de surveillance? C'est la question que nous nous posons. Et ces navires, on les a déjà surpris plus de 2 ou 3 fois. D'accord. Ils sont en pêche, ils cassent nos filets. Mais quand on va se plaindre, au centre de balise,
on leur voit au mouillage à Pointe-Noire, à l'heure qu'on leur donne qu'ils ont cassé les filets. Mais nous, on relève le numéro du navire. Par exemple, à 22h, j'ai été victime. On casse mes filets à Tsanga à 22h. Par un navire. Et à 22h, il est censé être au mouillage à Pointe-Noire. Il y a quelque chose qui ne va pas. Donc, si on comprend bien, ces bateaux ont la capacité de se dédoubler, de disparaître de là pour se retrouver à un autre endroit pendant qu'ils sont visibles sur un écran. Voilà. Nous ne pouvons pas répondre à cette question. Il y a un centre de balise qui est là. C'est à eux de nous déterminer qu'est-ce qui se passe exactement. D'accord. Nous ne faisons pas appliquer la loi, comme a dit le président du SAPI. Mais la loi, c'est l'administration qui doit la faire appliquer. Nous ne faisons que nous plaindre. Voilà. Quand on se plaint, l'administration doit prendre ses responsabilités dans ces problèmes. Oui, parlons donc de responsabilité de l'administration. Nous ne manquerons pas d'aller toquer encore à la porte de la direction départementale de la pêche, chose que nous avons fait. On espérait avoir un représentant de la direction départementale de la pêche à cette émission, et jusqu'au début de l'émission, on pensait que la personne pouvait être là, mais jusque-là, vous constatez que la personne n'est pas là. Cela n'empêche qu'on fasse cette émission, mais vous devez être rassuré que nous avons pris attache avec cette direction. Oui, monsieur Idrissa. Nous sommes devenus malheureux. D'accord. Vous avez vu la qualité du poisson. Oui, vraiment défraitant. Oui. Ce que vous avez montré. Alors, Ça, la réalisation, j'irais, si vous pouvez revenir sur ces images-là de temps en temps, en arrière-plan, sur ces petits poissons, merci. Ce poisson, on ne l'avait jamais consommé au Congo. C'est maintenant qu'on le consomme. Oui. Il y a des qualités de poisson qu'on ne pêchait jamais. Est-ce que ce matériel-là est adapté à ce genre de travail? Je ne pense pas. Vous ne pensez pas. Alors, donc tout ça là, ce que nous sommes en train de voir à l'écran, la finalité de ces poissons, c'est arriver dans les assiettes de la population, des assiettes des Congolais. Et nous qui consommons ces poissons, nous avons des représentants. Monsieur Mabiala, vous êtes le représentant des consommateurs, vous n'êtes pas le directeur exécutif de l'association des consommateurs ici du Congo, donc ici à Pointe-Noire. Quand vous avez eu vent de cette situation, vous avez réagi, on a vu sur les médias, mais pour vous, cela a suscité quoi depuis ce jour-là? C'était très regrettable. Vous le savez qu'en tant que consommateur, ce qui nous concerne, c'est la qualité et le prix. Et que si on commence à pêcher aussi ce genre de frétins, cela veut dire que c'est un danger. Dans la mesure où, vous savez que on doit aujourd'hui faire des pêches responsables pour les générations futures. Vous voyez même au niveau de la faune, il y a une période de pause où les animaux doivent se reproduire, n'est-ce pas? Et vous voyez partout aussi, on est en train de lutter pour qu'il y a certaines espèces qui ne doivent pas disparaître. Parce qu'il est important de penser aux générations futures. Mais tel que ce parti-là, parce qu'en effet, ce n'est pas pour aujourd'hui. C'est vrai qu'il se passe beaucoup de dérapages, mais ça au moins, nous pouvons déjà le dire que c'est un danger pour les générations futures. Et ça, on ne pourra plus manger du bon poisson. Parce que ce qui nous est produit là, à l'instant là que nous voyons à l'image, c'est des frétins, n'est-ce pas? Pensez-vous que c'est des poissons de bonne qualité? Je dis non. C'est pourquoi ça nous a inquiétés, parce que ça c'est un vrai problème. Et puis, tel qu'ils pêchent là, à un moment donné, il y aura la rareté. Déjà, je vous rappelle un point. Ça fait près de 2 ans, 3 ans, il y a un monsieur, justement, qui est dans la pêche. Quand on était là en réunion au ministère du Commerce, dans la direction départementale du commerce, à l'époque, je crois, de Dédé Massoukou, et il s'est levé pour dire que, tel que les choses se passent, 2 ans, 3 ans, on ne pourra plus manger vraiment du bon poisson, comme les tilondo, n'est-ce pas? Et les sols, des poissons qui sont vraiment des poissons aimés par la population. Et je me suis posé la question, mais pourquoi cela? Il a dit non. Tel qu'on est en train de gérer la ressource, n'est-ce pas? Ça sera très difficile d'avoir ces bons poissons à bon prix. Vous le savez que les prix sont calculés à base de la charge. Mais si on va pêcher très loin, très très loin, c'est sûr et certain que le poisson devait coûter cher. Voilà. Mais le coût d'achat du Congolais, moi j'ai toujours dit que c'est une bénédiction d'avoir l'océan à Pointe-Noire. Tout le monde n'a pas ça. Mais ça s'explique pas. Moi qui est à Pointe-Noire, je ne peux même pas manger du poisson
à bon prix et dans de bonne qualité. Et là même, les Makwala qui étaient tout pour le peuple devient tout un problème. Donc je me dis, il y a un vrai problème, mais nous, en ce qui nous concerne, nous voulons avoir assez de poissons dans les marchés, à bon prix, pour que nous sentons que Dieu nous a donné cette bénédiction de l'océan à côté de nous. En ce moment, est-ce qu'il y a des actions que vous êtes en train de prévoir par rapport à cela, en tant qu'association des consommateurs? Parce qu'il ne faudrait pas laisser pourrir la situation. Mais ne vous en faites pas. Je l'ai dit tantôt que nous avons commencé ce plaidoyer-là, ça fait déjà des mois. Nous avons tiré l'alarme parce que le poisson se faisait plus voir dans les marchés et le prix galopait. Nous avons voulu comprendre les causes. Parce que si vous voulez avoir une solution durable, il faut attaquer aux causes. Et c'est ce que nous avons fait. Nous sommes rapprochés, n'est-ce pas, des pêcheurs et les syndicats de pêcheurs qui sont sur le plateau pour connaître exactement qu'est-ce qui se passe, pourquoi le poisson est cher et rare. À ce moment-là, nous avons eu beaucoup de réponses qui nous a amené justement à tirer l'alarme que, en effet, on ne gère pas trop bien nos ressources et la réglementation n'est pas respectée. Ça prouve à suffisance que si on pêche jusqu'au fretin, donc on ne respecte pas les mâles. Donc, il y a un vrai problème au niveau de la réglementation. C'est pourquoi nous avons voulu trouver une solution au niveau des causes et c'est ce que nous continuons à le faire. Parce que je vous dis que ça fait au moins peut-être plus de 2 mois que nous avons tiré cette alarme et je crois que même les autorités, comme on dit M. Idrissa, ont été saisis, ils ont commencé à faire le pas, mais je dis que ce n'est pas suffisant, il faut que nous avancions, parce que le désordre continue. Donc il faut qu'on avance. Parce que le désordre continue, il faudrait que nous avancions, parce que la population est là, et c'est elle qui est en train d'en pâtir. Alors je retourne du côté du syndicat. Vous avez dit que si la ressource pouvait être bien utilisée, que les gens pouvaient respecter les normes de pêche, chacun aura à y gagner. Comment? Parce qu'apparemment, c'est une projection économique que vous faites là. Si on pouvait faire la conservation, comment est-ce que tout le monde aura à y gagner si on pouvait faire respecter les normes dans la pêche? Mais tout à fait, tout à y gagner, tous les armateurs eux-mêmes ont à y gagner de pêcher dans les zones réglementaires. Pourquoi? Parce que la zone interdite à la pêche, on l'a dit tantôt, est réservée strictement à la pêche artisanale, parce que la pêche artisanale utilise des petits moyens, de pêche qui n'endommagent pas les fonds marins. Okay. Et les fonds marins dans la zone de reproduction sont faits pour protéger les poissons avec des refuges qui leur permettent de se reproduire. Et dans cette zone-là, ensuite, après, ils commencent à grandir jusqu'à arriver à une certaine maturité, une certaine taille, où ils sortent de la zone. Donc le poisson, naturellement, plus il grandit dans sa taille et son poids, plus il s'éloigne. Et là, il passe donc les 6000 nautiques. Et c'est là où l'industriel les pêche. Mais les fonds marins ne sont plus du tout les mêmes. Donc la destruction n'est pas du tout la même. Pourquoi on parle de pêche industrielle? La pêche industrielle, c'est parce qu'il y a des matériaux de pêche, des engins de pêche qui sont dédiés à l'industrie de la pêche. Donc effectivement, avec des panneaux qui sont sur le fond, avec des filets qui frottent aussi le fond. Bon, il y a plusieurs systèmes de pêche. Mais ces systèmes de pêche, quand ils sont utilisés au bord des côtes, dans les zones de reproduction, c'est une catastrophe. Catastrophe. Voilà pourquoi les pêcheurs qui ont été donc arrêtés, et ces 2 bateaux, avaient dans leur cale des menus frottins que des petits poissons juvéniles. Donc le terme juvénile veut bien dire ce qu'il veut dire. C'est des poissons qui viennent d'être mis en ponte et qui viennent d'être nés. Voilà, c'est comme si on commençait à manger des poussins. Voyez-vous, en termes de comparaison. Donc ça, ce n'est pas acceptable. 1, pour la reproduction. 2, pour les populations côtières. Parce que vous avez toutes les populations côtières, tous les villages ici, on a la chance d'avoir une côte maritime, oui, et il y a ces habitants. Et ces habitants vivent de la pêche. Mais quand les pêcheurs industriels qui ne sont pas dans leur position viennent dans la zone artisanale, souvent, eh bien, c'est pour détruire l'habitat des poissons et le matériel des pêcheurs. Alors quand vous savez combien coûte une pirogue, des filets pour un pêcheur, c'est toute une richesse incroyable qu'il est en train de perdre. Et en général, ils arrêtent l'activité, faute de moyens. Parce que le pêcheur côtier n'est pas financé par les banques, c'est de l'autofinancement. Donc vous voyez, ça entraîne tout un désordre
ça entraîne un déséquilibre total au niveau social, au niveau alimentaire. Alors les clients, les consommateurs se plaignent d'avoir un manque de poissons, mais ce n'est que normal. Quand vous êtes en train de saboter la nurserie, quand vous êtes en train de saboter l'écosystème, d'où sort le poisson, mais c'est normal qu'après, in fine, eh bien, il n'y a plus de poissons. Il y a des espèces de poissons qu'on ne voit plus aujourd'hui. Et on n'est pas prêt de les revoir si on ne prend pas des dispositions. Les dispositions, ce n'est pas d'augmenter le nombre de bateaux. Plus vous augmentez le nombre de bateaux, plus vous allez empirer la situation. Au contraire, il faut choisir des bateaux de capacité suffisante pour pouvoir effectivement faire de la pêche industrielle dans les zones respectées. Il faut utiliser des maillages réglementaires. Voilà. Pourquoi il y a des petits poissons sur les marchés en quantité? Parce que les maillages ne sont pas respectés. Quand vous pêchez avec des tout petits maillages, évidemment que les poissons sont bloqués. Ça, c'est facile à comprendre. Oui. Donc, effectivement, il y a toute une loi, il y a toute une réglementation qui est là, qui existe. Elle ne date pas d'aujourd'hui, elle est d'hier. C'est une réglementation qui date de plus de 20, 30, 40, 50 ans. Et nos aïeux ont laissé cette réglementation. La zone des 6000, elle est connue depuis. Ça a été étudié par des scientifiques, des biologiques. Dans le monde entier, il y a une zone de reproduction. On ne peut pas s'approcher des côtes avec des bateaux de pêche industrielle. Avec des bateaux de pêche industrielle. Ça ne se fait pas. Ça ne se fait pas. Alors on retiendra ça ne se fait pas parce que faire la pêche dans cette zone-là, monsieur, peut-être vous avez quelque chose à ajouter au regard de ce que vient de dire. Je n'ai pas grand-chose à ajouter. Le président déjà a presque tout dit. Il a presque tout dit, donc je n'ai pas grand-chose à ajouter. En tout cas, et si vous était demandé par exemple de faire une suggestion, c'est vrai qu'il y a des lois, il y a une réglementation qui a du mal à être appliquée aujourd'hui. Nous savons. Mais peut-être que parce que certains arrivent à contourner la situation ou d'autres ne font pas preuve de fermeté pour faire respecter la réglementation. Si vous aviez une suggestion à faire, laquelle feriez-vous? Mais les suggestions sont nombreuses parce que tous les jours nous faisons des suggestions. D'accord. C'est à l'administration des pêches, plus particulièrement à notre ministère, d'être ferme. D'être ferme. Parce que si les gens récidivent, nous on s'est dit peut-être qu'il y a des failles au niveau de l'administration. Donc l'administration doit essayer de regarder un peu toutes ces failles. Pourquoi tous les jours nous revenons toujours sur les mêmes problèmes? Les textes sont là, les lois sont là. Mais pourquoi tous les jours nous revenons sur ce genre de situation? Nous avons un système de balises qui fonctionne à 100% aujourd'hui. Mais pourquoi aujourd'hui ces bateaux sont censés, être vus dans la zone de reproduction, tandis que tous les bateaux sont équipés de systèmes de balises. Et nous avons un centre d'observation des navires à la direction de la pêche qui est là pour observer, pour regarder ces navires qui sont en train de violer la zone interdite. Mais pourquoi, comme venaient de le dire mes collaborateurs tout à l'heure, pourquoi tous les jours, les industriels, tous les jours, il n'y a que des industriels qu'on retrouve, dans les zones interdites. Et ce sont les mêmes. Pourquoi? Qu'est-ce qui se passe? L'administration nous cache quoi? Qu'est-ce qui se passe? Et pourtant, les balises sont là. Qu'est-ce qui se passe? Nous nous posons la question aussi. Et nous voulons savoir, nous voulons connaître pourquoi ces navires se retrouvent tout le temps dans la zone de reproduction, tandis qu'ils sont équipés des balises. Eh bien, c'est la grande question. Les bateaux sont équipés des balises. Ils se retrouvent là où ils ne devaient pas se retrouver. Seulement, il n'y a jamais eu un doigt qui s'était levé de l'autre côté pour dire « Oui, on vous a vu de l'autre côté. » Voilà, cette situation, si les éco-gardes n'avaient pas fait preuve d'habilité pour arrêter ces pêcheurs, parce qu'en suivant le reportage, il a même dit que le deuxième bateau, ils ont voulu menacer des agents qui sont en service en mer. Et ça, c'est dangereux. Alors, ça, c'est déjà ceux qui sont en train de faire leur travail, qui ont les moyens de le faire, notamment qui sont armés pour dissuader
ces bateaux-là de ne pas faire longtemps, mais avec les pêcheurs artisanaux, quand vous avez la malchance de vous retrouver face à des chalutiers, comment ça se passe souvent? Parce que, apparemment, quand on regarde, vous n'avez pas les moyens de faire face, M. Idrissa. Ben, c'est vrai. Nous avons déjà eu des pêcheurs qui sont venus se plaindre, qui ont été menacés avec des barres de fer par les bateaux chinois. En mer, parce qu'ils ont cassé des filets, on les a rattrapés. Ils sortent des barres de fer pour chercher à se battre avec vous. Chercher à se battre avec vous. C'est pas du mensonge. Renatura, quand le Renatura faisait les patrouilles, ils ont ramené des films. Comment les agents de la pêche étaient menacés par les Chinois, abordés par le bateau de la patrouille. Ils ont des comportements à eux. Ils ont des comportements à eux. Pour revenir à la ressource, chaque fois que nous sommes dans les études d'impact, les entreprises pétrolières et tout, nous demandons souvent, parce qu'on ne respecte pas, si l'État pouvait nous aider avec les sociétés pétrolières, nous faire des DCP. Les DCP, c'est des dispositifs d'accumulation de poissons. D'accord. Au lieu que le poisson fuit notre zone pour aller dans les plateformes, qu'on nous pose ces DPC dans les zones de 6 mètres, dans la limite de 6 mètres, ils ne viendront plus chaluter là-dedans. S'ils veulent rentrer dedans, ils vont casser tout leur fil matériel. Comme ça, nous aurons du poisson en permanence qui va se reproduire. Ça va se reproduire dans les sites nautiques et ça sortira après, ils pourront pêcher. Alors, prenons le cas de ce que vous venez de suggérer là. Qu'est-ce qui empêcherait que ça se fasse? Qu'est-ce qui empêche qu'on puisse adopter une telle procédure, de proposer les DCP? Qu'est-ce que vous dites? Les DCP ne peuvent pas être posés par nous. Quand nous travaillons, quand on fait les rapports, les études d'impact, je crois que ça ne s'arrête pas seulement au niveau du cabinet qui fait l'étude d'impact, ça arrive au niveau du gouvernement. C'est là-bas où on prend les grandes décisions. Les grandes décisions, oui. Quand ils lisent ça, pourquoi ils ne posent pas de questions? Qu'est-ce que c'est DCP? C'est quoi? Mais si on ne connaît pas ça, on peut demander chez les voisins qui en ont utilisé, comme aux Antilles. Ils en ont fait aux Antilles. Okay. Vous pouvez partir sur Internet, vous cliquez sur DCP, vous allez voir qu'est-ce qu'un DCP. Ça va attirer le poisson vers là. Et nous, en posant nos filets, on va juste pêcher. Et le poisson va grandir, il va sortir pour les industriels. Et voilà qu'aujourd'hui, la dernière fois qu'on était là, on nous a posé la question, comme a dit le président des consommateurs, que pourquoi le poisson devient cher. Oui, le poisson devient cher parce qu'il est loin. Il est loin. Ouais. Hier encore, avec le président, il m'a posé la question. Toi là-bas à la place, comment j'ai dit non, président? Moi j'ai pris ma pirogue parce qu'il y a plus rien. Ça, pour que je vois ma pirogue en mer, elle revient avec des pertes. Tu as investi 200 000 francs pour le bilan de ta pirogue qui va en mer, elle revient avec 2-3 caisses. Tu perds. Mais le gars qui était en mer, tu ne vas pas le regarder comme ça. Il faut donner un petit 2000 pour rentrer chez lui. Fin de fin, tu fais quoi? Tu fermes. Et aujourd'hui, est-ce qu'on arrive à observer ces différents phénomènes? C'est que beaucoup de pêcheurs artisanaux qui ont arrêté avec la pêche, qui ne peuvent plus faire face à leur situation, et qu'on le veuille ou non, quand nous connaissons une famille africaine, une famille congolaise, quand il y a quelqu'un qui apporte à manger à la maison, qui s'arrête, c'est toute une famille qui meurt de faim. Bien sûr. Par exemple, j'ai 8 marins pêcheurs dans ma pirogue. Ça fait 8 familles. Plus la mienne, plus les voisins. Vous voyez qu'est-ce que ça fait? Le patron a dit tout à l'heure qu'il y en a beaucoup qui ferment, c'est vrai, et dans les destructions. J'ai connu un monsieur, sorti à la retraite, qui sort 14 millions, qui achète une pirogue, qui met son armement en place. En une nuit, il a perdu tous les filets. Que devient ce monsieur? Il peut même se suicider. Il n'a jamais été remboursé. La pirogue est là. Maintenant, il fait louer ça à des tierces personnes. Donc, il faut réglementer la pêche. Nous demandons seulement que notre ministère puisse appliquer. Les textes sont là, les instruments sont là. Il n'y a plus qu'à mettre ça en application. Alors, déjà, je me souviens, à Pointe-Noire, quand on pouvait venir, nous qui avons grandi à Brazzaville, vous venez à Pointe-Noire pour les vacances, mais le poisson, c'est pas ce qui manquait. Vous allez à la plage, vous n'avez rien, vous pouvez repartir à la maison avec un sachet de poisson, sans payer. Donc, ça traînait là et tout, quand les pirogues arrivaient. Mais aujourd'hui, ce n'est plus le phénomène qu'on observe. Alors, est-ce qu'il y a disparition de plusieurs espèces dans ce sens-là? Voilà pourquoi il y a une rareté de poissons. Il y a plusieurs disparitions. Pourquoi?
Parce qu'en ce moment-là, il y avait la pêche réglementée. D'accord. Vous voyez, si on demande par exemple un repos biologique, parce qu'à l'époque, on n'avait pas besoin de repos biologique, parce que vous aviez des armateurs qui organisaient leur marée. Vous voyez, aujourd'hui, qu'est-ce qui se passe? C'est un bateau tous les 2 kilomètres. Tous sont en train de naviguer dans le même sens. Donc, il n'y a pas d'espace pour le poisson. Il n'y a pas d'espace pour le poisson. Le poisson que celui-là a manqué, le deuxième le prend. On prend le père, la maman et le petit-fils et les enfants. Donc on prend tout. Toute la famille. Ils se suivent. Ça Les disparaît. bateaux se suivent. Il y a la surpêche. Alors, est-ce qu'il n'y aurait pas, dans cette réglementation-là, par exemple pour les bateaux de pêche industriels, faire de sorte que les sociétés de pêche ont un nombre limité de bateaux pour ne pas causer trop de dégâts? Bien sûr. Tous ces contours-là, tout ce dont on est en train de vous parler, je vous l'ai dit tout à l'heure, c'est régi par la loi. Ce ne sont pas des choses qu'on ignore, ce ne sont pas des choses qui ne sont pas connues. Tout est connu. Il s'agit simplement de prendre ses responsabilités et de traiter le problème de la pêche comme il se doit par rapport à la loi. Vous savez, être armateur, c'est une grande responsabilité parce qu'on touche directement à la ressource de tous les Congolais. C'est une ressource naturelle qui nous est mise à disposition et nous avons donc des engins de pêche pour pouvoir la capturer. Alors, rendez-vous compte que c'est une lourde responsabilité dans le sens où si vous ne respectez pas ces dispositions, mais vous prenez la ressource, vous volez la ressource. Vous voyez? Et ça, c'est inacceptable. Inacceptable. Pour le nombre de bateaux, pour la surpêche, il y a des normes par rapport aux distances dont disposent les pays. Nous avons simplement 170 km de côte. On a une belle côte maritime riche, mais elle ne fait que 170 km. Et sur ces 170 km, vous avez des zones interdites à la pêche, comme le parc de Kongwati-Douli. Vous avez l'emprise des plateformes pétrolières. Donc après, vous voyez, les zones de pêche qui restent ne sont plus importantes. Nous avons pratiquement 80 bateaux. 76, quelque chose comme ça, de connus. Voilà, on est arrivé pratiquement à 80 bateaux. 78. Avec dernièrement une société qui est venue encore ajouter ces 7 bateaux. 7 bateaux de 40 et quelques mètres. Wow. Oui, c'est une catastrophe. On a appris ça, comme ça, on a vu arriver ces bateaux. Donc on est dans un problème grave de surpêche et on se retrouve encore avec 7 bateaux supplémentaires. Bref, nous avons plus de 80 bateaux, ou pratiquement 80 bateaux au Congo avec 170 km de côte. Quand le Gabon, notre pays, donc frère voisin, a plus de 800 km de côte avec moins de 30 bateaux. Et l'Angola, plus de 1500 km de côte avec moins de 40 bateaux. Comment le Congo peut-il prétendre pouvoir continuer à exploiter ses eaux d'une manière durable avec autant de bateaux? Et puis il y a un problème sérieux, c'est la récidive. Quand un armateur est pris en flagrant délit, là, il n'a pas le droit de récidiver. La récidive, elle devrait être punie en fermant la société. La société, ouais. Carrément. Et là, on va s'apercevoir de la responsabilité des armateurs qui restent. Parce que si vous continuez à accepter, en fait, si vous voulez, comme a dit M. Bakeloula, qu'est-ce qu'ils font? Ils rentrent dans la zone interdite pour vite gagner. Donc ils gagnent beaucoup plus que ceux qui sont dans la zone autorisée. Et quand on les attrape, ils ont les moyens finalement pour payer ces amendes. Ils payent les amendes et ils rebolotent, ils continuent. Et c'est un éternel recommencement. Vous voyez? Quand vous avez des bateaux qui ont été arrêtés et qui se cachent, qui cachent leurs immatriculations. Ils cachent les immatriculations. C'est comme si vous rouliez là en ville, sur les routes, et puis vous mettez un scotch ou bien une tôle ou de la peinture sur votre plaque d'immatriculation. Et vous allez rouler comme ça librement. Mais c'est ce qui se passe. La majorité de ces bateaux chinois cachent leur immatriculation. Pourquoi? Parce qu'ils ont bien quelque chose
à cacher. À cacher. Ils sont dans la pratique illégale Voilà. et voilà, ils essaient de camoufler leur identité. Les balises, monsieur le journaliste, c'est très simple, c'est un système, un boîtier qui est alimenté par une tension qu'on positionne sur le bateau. Ça a été fait par le ministère. Notre ministre a été très ferme, il a dit tout le monde doit s'équiper, on s'est équipé, on a posé, ensuite on nous a tous donc en vision sur des écrans. Mais quand vous avez des armateurs qui enlèvent la balise du bateau, Ça devait être la faute la plus flagrante. mais bien sûr, et ces bateaux-là qui ont été arrêtés, j'aimerais bien savoir s'ils ont les balises. Mais à mon avis, ils n'ont pas de balises. Ils les ont enlevées. Voilà pourquoi le centre ici doit être trompé. C'est ce que j'imagine. Oui, ça c'est clair. Eh bien, Monsieur Mabiala, je voulais revenir vers vous. L'Angola, on a dit ici, plus de 1500 Plus de km 1500 km de côte, n'a pas plus de 50 bateaux de pêche. Tout à fait. Le Gabon, à côté de nous, qui a 800 km de côte, moins de 30 bateaux de pêche, et le Congo qui a à peine 170 km à plus d'une cinquantaine, on est autour de 80 bateaux de pêche. Pratiquement 80 bateaux de pêche. Est-ce que vous pensez que, M. Mabiala, vos consommateurs auront le temps de consommer le poisson dans 5 ans, à cette allure? Merci, monsieur le journaliste. Je l'ai dit tantôt que on avait commencé ce plaidoyer, donc nous sommes embarqués déjà dans ce plaidoyer. Et ces chiffres-là, par exemple, quand on vous donne des statistiques comme ça, parce que moi déjà quand je vois, là où on a plus de 1500 km de côte, et on a moins de 50 bateaux, et nous qui avons même pas la moitié de ces côtes-là, même pas le quart de ces côtes-là, on a environ 80 bateaux, la question se pose. Oui, ça attire l'attention. C'est comme je l'ai dit tantôt que nous sommes embarqués dans ce plaidoyer depuis des mois. Je l'ai dit. Tout ce qu'ils ont rappelé, ça a été rappelé justement aux autorités. Je l'ai dit tantôt. Et il faut quand même signaler que les autorités avaient réagi. Dans ce sens, monsieur le ministre d'État est venu ici. Il a entretenu tout le monde, toutes les parties prenantes de la pêche, et nous avons fait partie de ces réunions-là. Et à base de ces réunions-là, il y a eu une commission mixte qui a été faite pour essayer de voir tous ces problèmes, n'est-ce pas? Et après cette commission mixte, il y a eu un comité de suivi qui actuellement doit travailler. C'est pourquoi je dis que tout ce qu'ils ont rappelé, les décideurs sont au courant de tous ces problèmes. Mais le problème qui se pose, c'est l'applicabilité des textes. C'est ça qui pose problème, n'est-ce pas? On se met un comité de suivi par rapport à ce bateau-là parce qu'il était important qu'on diminue le nombre de bateaux. Parce qu'on n'a pas compris qu'avec ce nombre-là, c'était trop exorbitant par rapport à la surface de pêche qu'on avait. Je crois qu'ils ont dit, il faut un travail, il y a des bateaux qui devaient partir, je crois qu'ils vont vous expliquer mieux, mais moi, si je fais partie de cette commission, parce que nous nous sommes plaints, parce qu'au finish, c'est nous qui en Voilà, oui. Donc, je rappelle que les pouvoirs publics, notamment le ministère de la Pêche, a commencé à faire avancer le dossier, n'est-ce pas? Mais il se pose un problème d'applicabilité parce qu'il y a beaucoup de dérapages qui se passent. Parce qu'ils disent peut-être, je ne sais pas si c'est un problème de manque de moyens, mais ce qui est vrai, moi qui vous parle, je fais partie de ce comité. Je crois que le syndicat et M. Idriss fait partie de ce communiqué. Mais nous nous posons les mêmes questions. Parce que c'est ça. Il faut que maintenant ce comité-là se mette en œuvre pour appliquer par rapport aux recommandations qui ont été faites. Parce que le souci, c'est cela. Le souci, nous voulons arriver à des solutions, n'est-ce pas, qui pourra apporter de la joie aux consommateurs pour avoir suffisamment de poissons. Mais ça, je peux vous dire, les statistiques qu'ils vous ont données là, je crois que... Mais ça parle. Le but, c'est qu'il faut qu'il y ait le nombre de bateaux normal afin que la ressource respire normalement et qu'on ait des poissons comme avant. Moi, je le dis, en ce qui me concerne, nous, en tant que consommateurs, c'est avoir... Parce que vous savez que c'est réglementé entre l'offre et la demande. Quand le poisson devient rare, le prix aussi augmente. Donc, le pouvoir d'achat du Congolais, vous le savez. C'est pourquoi il faut trouver les solutions en abordant les causes. Et les causes, c'est ce qu'on est en train de citer là. Donc, c'est sûr et certain, nous profitons aussi de ce micro-là, c'est sûr et certain, les consommateurs ont suivi les vrais problèmes. Pourquoi il n'y a pas du poisson? Pourquoi le poisson devient cher? Donc nous plaidons
nous plaidons pour que les recommandations, s'il vous plaît, qui ont été décidées, n'est-ce pas, d'une manière consensuelle avec le ministère, qu'on les applique. Parce que si on ne les applique pas, je disais tantôt, c'est un danger pour les générations futures. Tout se passe au vu et au tout. Tout le monde connaît ce qui se passe. Mais personne Donc il ne faut pas que nous continuions un peu à fermer les yeux, parce qu'aujourd'hui, ces bateaux chinois-là, c'est vrai qu'ils viennent pour pêcher, mais ils viennent pour le business. Mais demain, ils vont partir. Mais lesquels qui vont souffrir après? Voilà. Je crois que c'est nous, Congolais, qui vont en pâtir toutes les conséquences. Donc, dans chaque pays, il y a la réglementation. On doit être ferme par rapport à cette réglementation. Je suis sûr, dans d'autres pays, on a oublié de chasser. C'est une société chinoise. Au Sénégal, tout le monde, je crois qu'on a les informations sur le plan l'Internet et tout. Là-bas, ils sont sévères et appliquent les règlements pour protéger leurs ressources. Mais pourquoi pas nous? Donc nous disons, ce qu'on est en train de répéter ici, on va le répéter au comité, n'est-ce pas, où nous faisons partie, n'est-ce pas, pour que tous nous luttons contre ce genre de comportement. Pour que tous luttons contre ce genre de comportement, personne n'est épargné tant que nous sommes ici et au Congo. Personne n'est épargné parce que chacun de nous, sinon autour de lui, a besoin de consommer du poisson, de consommer cela. Mais si aujourd'hui la pêche se fait de cette façon, je pense que personne n'aura l'occasion d'en consommer demain. D'où il faut tirer la sonnette d'alarme. Il faut encore rappeler à ceux qui sont des décideurs de prendre les choses à bras le corps et se dire que nous avons tous une génération, sinon que des générations à préserver et à protéger. Cela va commencer par la préservation de ces ressources halieutiques afin de faire de sorte que tout le monde se retrouve dans le poisson. Comme l'a dit le syndicat, si tout le monde peut respecter les règles, eh bien chacun aura une part à y gagner. Mais quand on voit ce genre de poisson tel qu'on voit ici là, il y a de quoi avoir peur. Il y a de quoi avoir peur. Alors aujourd'hui, est-ce que vous qui êtes dans ce milieu de la pêche, il est déjà arrivé que vous voyez qu'il y ait des sanctions sévères à l'endroit des sociétés qui essaient de faire les mêmes choses, qui font ces genres de pratiques? Est-ce qu'il y a déjà eu des sanctions sévères, du genre arriver même à la fermeture de la société? Est-ce que déjà? Alors, à mon souvenir, je crois que c'était en 2012 où il y a eu vraiment une campagne sévère appliquée par le ministère de la Pêche, qui a poussé à arrêter deux sociétés de pêche pendant, je crois que c'était 3 mois. 3 mois d'interdiction de naviguer, de pratiquer la pêche. Et ensuite, tellement ça leur a coûté cher à cette entreprise qui a été sanctionnée, mais la sanction a été tenue, eh bien ils se sont remis à faire de la pêche. Et quand ils ont repris la pêche, ils ont repris la pêche correctement. Et pendant 1 année à peu près, on a senti un calme dans la pratique donc, de la pêche industrielle, et on a senti, et statistiquement on a les données, le poisson ressortait. On retrouvait des espèces et des tailles de poissons qu'on n'avait plus. Donc c'est vous dire comment la mer est riche, elle a des fortes capacités, mais par contre, il faut laisser absolument, si vous voulez, cette zone de reproduction. Voilà. Parce que nous pouvons toujours continuer à penser et à espérer que les choses peuvent changer dans le bon sens si les décisions sont prises rapidement. Voilà. Et une chose qu'il faut dire aussi, c'est, vous savez, l'administration des pêches, il y a beaucoup d'agents au niveau de l'administration des pêches, il y a beaucoup de branches, c'est pas facile de gérer donc le ministère de la pêche, mais il y a une chose qui est à dire, si vous voulez, c'est que la présence des agents, tels qu'ils soient, sur les eaux est très importante. Et depuis des années, nous, professionnels, on ne voit pas la présence des agents. Ça veut dire quoi? Ça veut dire qu'ils ne patrouillent pas assez. Alors, faute de moyens, faute de vedettes, mais ils pourraient embarquer en tant qu'observateurs dans les bateaux de pêche industrielle, mais plus régulièrement. Ce serait une manière d'aller constater ce qui se passe effectivement en mer, et je pense que les pêcheurs avec des mauvaises intentions se gêneraient. Vous voyez, ils se cacheraient, ils se gêneraient. C'est un peu comme en forêt, vous avez donc des zones qui sont dédiées à des forestiers, et sur place, on envoie des agents pour aller
contrôler, poinçonner, mesurer les arbres avant tout abattage. Donc pourquoi pas penser à une présence plus régulière des agents de la pêche en mer. Ça serait une solution. Voilà. Et des patrouilles mixtes aussi, qui est une solution, c'est que la Marine nationale est dotée d'engins, de bateaux de forte capacité. La Marine nationale pourrait embarquer à son bord les différentes administrations, marine marchande, la douane, la police, toutes les administrations, la pêche, et faire des patrouilles mixtes. Voilà, les consommateurs, pourquoi pas? Et faire des patrouilles mixtes, voyez-vous, de manière à pouvoir, quand ils tombent sur une anormalité en mer, eh bien, si c'est du ressort de la douane, mais c'est la douane qui sévit, si c'est du ressort de la pêche, c'est la pêche qui sévit, mais au moins les dépenses sont réduites. Chaque ministère de la marine marchande, de la pêche, la marine nationale, si tout le monde a ses propres charges liées à ses propres sorties, finalement, ça va nous coûter très cher. Et je crois qu'aujourd'hui, l'État doit trouver des solutions pour minimiser donc, les charges au niveau du budget. Donc, faire des patrouilles mixtes, à mon avis, c'est une solution qui serait intéressante. Une solution intéressante, oui, apparemment, quand on parle de patrouille mixte où toutes les parties sont représentées, et ça peut intervenir à n'importe quel moment, qu'il y ait une entité comme ça qui dit, bon, aujourd'hui, telle société, vous embarquez avec des agents qui partent avec vous en mer, telle autre société. Je pense que ça serait une bonne façon de dissuader aussi. Tout à fait. Monsieur Séraphin, quelque chose à ajouter peut-être? Non. Avant qu'on se quitte, d'accord. Et Monsieur Idrissa, par rapport à la suggestion, si vous avez aussi quelque chose à ajouter avant qu'on se quitte? Avant tout, moi je suis marin, la marine marchande, et j'ai fait aussi la grande pêche. D'accord. Un observateur à bord d'un navire, ça effraie, ça fait peur. Ok. L'armateur sait qu'on a fait embarquer un observateur sur un navire. Du coup, tout le monde va se gêner. Ok. Mais il faut que ce soit un observateur droit. Que ce soit droit. Comme ça, au moins, ça pourrait faire changer les choses. Mais les patrouilles mixtes aussi, c'est pas mauvais. C'est pas mauvais. Le mauvais, c'est que des fois, quand les patrouilles partent ici, attention, ils arrivent. Ok. Et est-ce que ces patrouilles-là, quand ils sont en mer, ils n'ont pas ce droit-là, par exemple, d'arriver devant un bateau, chercher à prendre place dans ce bateau-là, vérifier, contrôler les cales pour voir la qualité du poisson? Bien sûr, monsieur. C'est leur devoir. Mais encore faut-il, si vous voulez, qu'ils sortent. Voilà. Nous, on constate que le matériel est parfois là, mais les sorties sont devenues très rares de toutes les administrations en général. Je ne sais pas si c'est un problème, je vous disais tantôt, de moyens certainement, ou d'organisation, je ne sais pas, mais les bateaux ne sortent pas. Les agents ne sont pas sur l'eau dans leurs embarcations. C'est là où ça laisse la porte ouverte, si vous voulez, à tous les mauvais pêcheurs de... Ben voilà, donc nous avons eu l'occasion de voir ce qui s'est passé. Nous avons eu l'occasion de voir des bateaux de la marine qu'on nous a montré, voilà, que la marine avait été dotée de ceci, de cela. On a vu les vedettes, nous avons vu, mais si ces vedettes-là sont là pour un autre but que surveiller les côtes, que surveiller des ressources halieutiques, ça serait très très difficile. Ça serait très difficile tant il est que tout le monde se réveille pour que ce côté-là il puisse y avoir du mouvement. Alors, on fait signe de l'autre côté, c'est vrai, le temps imparti arrive vers son terme. On va faire le tour de table. Pour des suggestions sans doute, ou quelque chose qu'on a manqué de dire. On va essayer de faire le tour de table. Monsieur Séraphin dit que c'est bon à votre niveau. Peut-être qu'une dernière chose que vous n'avez pas dite avant qu'on se quitte. Monsieur le journaliste, la dernière chose que nous demandons tout simplement, c'est quoi? Que l'administration des pêches fasse son travail. Que l'administration des pêches ne se fasse pas influencer par qui que ce soit. Voilà, c'est surtout là. Parce que, comme venaient de dire mes frères tout à l'heure, la ressource nous appartient tous. Et nous avons cette obligation de bien la gérer. Bien la gérer, comment? En respectant les zones de pêche, en respectant les règlements et les lois de la République, en respectant l'autorité. C'est ce que nous voulons. Et nous lançons encore un appel au centre d'observation des navires.
il faudrait que le centre d'observation de navires fasse son travail comme il se doit. Parce que si aujourd'hui les autres sont là en train de respecter la réglementation et que d'autres ne la respectent pas, c'est pas possible. C'est pas possible. En fin de compte, qu'est-ce qui va se passer? Eh bien, tout le monde se dira, ben, nous sommes en train de respecter, les autres ne respectent pas, les gens sont là en train de les regarder. Eh bien, nous tous aussi, nous allons faire comme les autres sont en train de faire. Voilà. Et c'est ce qui n'est pas bon. Il faudrait que nous tous, nous puissions respecter la réglementation. C'est tout ce que nous demandons, le respect de la réglementation, le respect des lois et règlements en matière de pêche, c'est tout ce que nous voulons. D'accord. Merci, M. Séraphin. M. Alexandre. Non, je crois qu'on a tout dit, en tout cas pour l'essentiel des choses qu'il y avait à dire sur le milieu donc, de la pêche. Mais voilà, c'est pas compliqué. C'est simplement une volonté de pouvoir bien faire, faire justement, voilà, et traiter donc les armateurs justement par rapport à leur sérieux ou pas. Voilà. Et puis je pense que si dans ce secteur de la pêche il y avait un petit peu de responsabilité prise par les armateurs, des vraies responsabilités d'application, je pense qu'on n'en serait pas là. Donc il y a encore de quoi changer la donne. Il y a 20 ans en arrière, il y avait plus de poissons. Rendez-vous compte. Il y avait plus de poissons il y a 20 ans avec moins de bateaux, mais plus de poissons aussi sur le marché qu'aujourd'hui. Et aujourd'hui, vous avez beaucoup de bateaux, mais des bateaux qui appartiennent à des armateurs véreux, voilà, qui ne font pas leur travail correctement dans les règles. Et on a saboté nos eaux. Nous-mêmes, on a saboté nos eaux. Voilà ce qui nous reste maintenant. Nous sommes appauvris. M'a dit M. Inois, nous sommes appauvris. Donc aujourd'hui, il va falloir importer encore un peu plus de poissons. Mais ce n'est pas ce qu'on souhaite. Non. Donc essayons de trouver des solutions pour mettre donc, de l'ordre. En tout cas, c'est notre souhait pour la ressource et donc les générations futures. Pour les générations futures, alors, M. Idrissa? Il n'y a pas grand-chose à ajouter. Tout ce qu'on a dit, c'est tout. C'est juste appliquer la loi et faire respecter la loi. Je crois que si tout le monde met la main à la pâte, comme a dit M. Séraphin, qu'on ne se fasse pas influencer par certains armateurs, je peux citer, prendre un petit exemple, comme au Gabon. Au Gabon, quand ils arraisonnent un bateau, tant qu'il n'a pas payé, il ne va pas pêcher pour venir payer son PV. Il va payer son PV avant de reprendre la mer. D'accord. C'est comme ça au Gabon. Quand tu as arrêté, tu payes ton PV. Surtout si tu as tort. Si tu as raison, c'est autre chose. Mais si tu as tort, tu payes ton PV avant de reprendre la mer. À Jimex, a eu le même coup. Le bateau a coulé à quai, à Port-Fontaine. Parce qu'ils ont, chez eux, voilà tout ce que je voulais ajouter. Il faut qu'on fasse respecter les PV. Les PV. Celui qui a un PV doit payer son PV. Alors on va terminer avec le consommateur, puisque c'est là toute cette chaîne se termine chez le consommateur. Monsieur le consommateur. En tout cas, en ce qui nous concerne, je l'ai rappelé que avoir l'océan, c'est une grande bénédiction pour le Congo. Et le consommateur sera très content toujours de manger du poisson parce que Dieu nous a donné justement cette bénédiction. Donc, en ce qui concerne le consommateur, nous voulons seulement avoir assez de poissons sur le marché et à bon prix. Mais à cela, il faut trouver des solutions par rapport aux causes, n'est-ce pas, qu'on venait de citer ici. Si aujourd'hui on n'applique pas, et pourtant les textes sont là, la loi est claire, donc c'est l'applicabilité. Faisons un effort d'être patriotique, on doit aimer notre pays, il faut que nous arrivions à appliquer le règlement vraiment à qui que ce soit, personne n'est au-dessus de la loi. C'est vrai qu'à un moment donné, la corruption est en train de nous tenter, mais soyons plus patriotiques, parce que vraiment nous avons besoin de cette ressource pour les générations futures. Nous avons besoin de cette ressource pour les générations futures, comme vous avez compris. Eh bien, cette ressource, nous avons vraiment besoin de ça. La seule façon, c'est de voir comment être patriote d'abord.
cherchant à être vraiment patriotes en acceptant de faire appliquer les lois. Aujourd'hui, quand on sort de cette discussion, on croit comprendre dans le fond, il y a quelque part où la machine est en train de grincer, de rouiller. Le problème, c'est quoi dans le fond? Si déjà un bateau peut se retrouver dans une zone interdite, le bateau qui est censé être surveillé, contrôlé, qui n'a pas contrôlé ou qui a contrôlé et s'est tué, on ne sait pas. Alors, si tel est le cas, s'il n'y avait pas de preuves, que maintenant il y a des preuves, la réglementation est là. Qui applique la réglementation ou qui ne veut pas appliquer la réglementation et pourquoi? C'est sur ces questions que nous allons nous quitter. Et je tiens à rappeler que nous avons mené toutes les démarches et je suis sûr que nous continuerons, Maxi Reflex, une idée à la quête de la vérité, d'aller envers ces autorités-là pour essayer de comprendre encore un peu plus. On aurait bien voulu que la direction départementale de la pêche soit là, malheureusement pour nous, bien qu'ils avaient l'information, bien qu'ils étaient invités. Alors ce que nous allons faire, c'est continuer nos recherche, continuer nos enquêtes dans ce sens-là. Merci donc à toute l'équipe technique qui m'a tenu compagnie aujourd'hui, que ce soit là, montage ou ailleurs. Merci à vous tous et merci à la production de Télécongo Pointe-Noire avec à sa tête Madame Peggy Ossier. Merci au programme donc, avec Monsieur Aubin Koubouana et Madame Ngolozita. Merci à vous tous qui aimez cette émission. On se retrouve samedi prochain, même chaîne, même heure. Et n'oubliez pas, toujours avec vos suggestions, notamment sur notre compte Facebook, comme vous avez l'habitude de le faire. Merci, chers invités. Merci à vous. C'est un combat, c'est pas facile, mais espérons que nous trouverons des solutions pour le bien du pays, pour le bien de la nature et des ressources halieutiques. On se retrouve prochainement. Merci. Merci.